El verdadero amor trae calma y tranquilidad, la pasión es como una tormenta. Esta frase compara el verdadero amor, que proporciona una sensación de tranquilidad y equilibrio, con la pasión, que está llena de emociones volátiles y desequilibrio. Esta diferencia ayuda a entender cómo estas dos formas de sentimientos se experimentan de manera distinta y cómo el verdadero amor tiende a ser más sostenible a largo plazo. El verdadero amor ofrece estabilidad y seguridad, mientras que la pasión se caracteriza por altos y bajos emocionales intensos, desgastando a todos los involucrados.